Komuch kekochi kurset meng'ik chebo county anan chebo Kuresoi Murot Tai en county nebo Nakuru koker kole kaimuch kosib oratinwek chenin en kasarta notok nebendi anan notok nekikwisyin kong ak kecheng'e walutik kotinygei ak terchinosiek mising ko chotok chebo mbaret. Niton ko kurset kobun anan noton ko DCC nebo Kuresoi Murot Tai nekong'ololi en kasarta notok ne kokitoche akobo ACC notok nelel nebo Kiptagich en olimbo Olenguruone. Komwa kole nyolu kora en biikab emet koker kole kaimuch kotoroch oratinwek alak chekistoen terchinosiek mising ko en gaa. Che choton kora kokonu chomchinet kapkirwok nebo emoni keboisien oratinwek alak ne naat ko alternative justice system. Ingenyorun sirindet nenyon nebo logoiwek kong'eten Kuresoi Murot Tai noton ko Reuben Korir. Kong'ololi en igorta nebo taunetab division nelel nebo Kiptagich nemiten en kot neng'oten ng'atutik nebo Kuresoi Murot Tai, kocher rubeiwotab County Commissioner en sub-county nebo Kuresoi Murot Tai Palak Namai, meng'ikab kebeberaton koboisien ofisit noton en tetutik chetinyegei ak boisionikab bandap tai. Akot kounoton ko koimuch kocher inendet kirwogik konamgei kibagenge ak boisiekab kokwet en kirindaetab yoitwogik choton chewektoi let tetutik chebo boisionikab bandap tai. Iko mambo mengi, watu wanaenda hata kwa lawyer, wapi, wanalipia gharama. Kuja kwa ofisi, uliza ACC, mambo ya succession naweza fanya namna gani, akupatia advice. Watu wengi mambo ya succession, wengi wameacha. Unapata shamba ilikuwa ya great grandfather. Sasa imefikia wajukuu. Wajukuu wanaweza hata raruana kwa kitu hawajui, kwa sababu hawaelewi great grandfather alipanga namna gani. So mi wanataka as a parent, kitu ya kwanza, panga watoto. Nanyi watoto mkijipata mko pale, mambo ya succession, kuja kwa ACC, kuja kwa chief, akuonyeshe jinsi ya kufanya nini? Ya kufanya succession ya shamba kama mzazi ameondoka. Iko mambo mengi inaitwa alternative dispute resolution. Kabla hujaenda kotini na nini, approach the administrative offices, kuja kwa ACC, muulize hii inaweza fanya namna gani. Tafadhali, mambo ya mashamba tusichukue sheria nini mkononi. If you have a grievance, tafadhali kuja kwa ofisi, sema mimi nafinywa namna hii. En komostanyin kokon cherset nekim nebo kecheret en tetutik chetinyegei ak kalyet en county nebo Nakuru David Arap Sang koityi meng'ikab county niton konamgei kibagenge en amdaetab kalyet ak nesire koistoengei tetutik choton chetinyegei ak ng'emetab kalyet mising ko en kwenutab bororiosiek chemeng'indos kibagenge. Akot kounoton ko koimuch kokon cherset nekim inendet koityi kandoik chekikilewen koistoengei alak en ng'ololutik choton cheimuche koib pcheutik ak ng'emetab kalyet, mising ko yekitokyingei lewenisiet nenyone nebo kenyitab 2027. Wakati huu ni msimu wa siasa, tufanye siasa yetu kwa njia ile inayofaa. Tunajua tunataka amani, lakini unajua hii amani saa zingine kukuja inakuwa shida. Viongozi wetu wakizungumza, ni ombi langu kama mweka amani ama mwanaharakati wa amani, ninasema hivi, tuzungumze, tusigawanye, tuweke watu pamoja. Kabila zote 48 ama 46 ile iko katika Kenya iko Nakuru hii. Ombi letu kama viongozi ni tuzungumze, tuweke hawa watu kwa kitu kimoja. En komostanywan ko koimuch kobor boiboiyet neo meng'ikab kebeberaton en ofisit noton lel en mwaet kole wendi kotoreti icheket noton en tetutik chetinyegei ak boisionikab bandap tai. Kimwoe kongoi amun kaketach DCC nenyon ne mpya en komosi bo Kiptagich amun kikitinye kaimutikab mbarenik ko kakoit karibu birth certificate ketoche kora en komositon. Kemwoe kongoi kabisa. Welcome DCC, ACC ne mpya. Amun kasarta nekoi ko kitam kebendi akoi olimbo Kirenget sikenyoru ng'alekab kou birth certificate ak kibandok chon tugul ko tam koloo banda. Lakini en raini ko kakeriku olibo gaa ireyu. So en raini kemwoe kongoi kabisa amun kakenyor DCC ne mpya en area nebo Kiptagich. So ng'alek boisionik chechang ak security en area ninyonet ko kamiet mising amun kakorik gaa. So makoloitu banda yon kimoche kiy age tugul keriou kityo kong'eten gaa kibunu ra keldo. Makebunu pikipikisiek anan makebendi ole koi. Konyo new ACC ko kakobit sikobit keipchi malilio chechoket sinyokotoretech en komostab kibandok because tumekuwa tukiteseka sana. Maybe saa zingine kotam kekose takitil kibandok kobaten makitinye chekibune ot akoi ile kitilen. So keweche kongoi, kongoi neo kabisa. Komong niton en kasarta netesetai serikalitab emoni kokimiti tetutik chebo kalyet, mising ko en kasarwek chekitokyingei lewenisiet noton nenyone, ne kurset koityi biikab emet kikimit tetutik chebo kalyet ko oret agenge nekakikimit tetutik chebo boisionikab bandab tai. En logoiwekab komonut cheititootin chebo Nenyon TV, chekaimuch koitwok agenge en agenge kong'eten county niton bo Nakuru. Kainenyun ko Reuben Korir.